Kung may geng-geng eh. Ay, gago na record. Sige. Ano pinatay? Taas, taas. Taas mo, taas mo. Nakalapit mo naman, Gabo. Sheesh! Smile guys, smile! Ang galit pa yun, oh. Smile sa picture. Smile, smile. Rosemar! Rosemar! Roslyn! Roslyn! Race car! Race car! Wow! Nice dress! Wow! Binigay! Binigay mo na! Akala puro dyan doon, no? Siya kasi yung bida, siya kasi yung bida. Guys, intro. Puta, itutok mo kasi. Ang pogi, ang ay, talaga. Broadcaster ka pala. Okay guys, welcome to my vlog. Expose ang mukha mo sa may day mamaya, gago ka. Nauli na, DJ Avon. Pogi! Pwede yan, pre. Okay guys, welcome to my vlog. Binabigyan mo yung Hi vlog, hi ga, hi vlog. Hindi na maikutin, talagang masigurot. Siyempre. Isang ko dyan, guys. Yun po yung kapitbahay namin na naulila. Ito naman po yung pinsang ko na iniwan ng jowa at pinagpalit sa aso. Kasi naman ko yun. Pati na. Gutom lang po yan, gutom lang. Smile a little bit guys.